Les plantes de La Réunion, an fas, nou néna le boi d'arnèt. Le boi d'arnèt lé planté in pé partou isi a La Réunion, sirtou sur la route des Tamarins, konm i di souvan. Lé planté, banna la fé in éfor kan mèm, in, pou planté, pou remèt a l'ord du jour les plantes endémiques. É la, si mi tronp pa, nou néna zis an fas in pié d'boi, sé le pié d'boi mèg. Voilà, donk sé in ot plant andémik de La Réunion. Épi, si nou travèrs zis la, dan se ti éspas-la, nou néna zis la in pié de boi de fièv. Boi de fièv ke nou retrouv isi a La Réunion, ki la été replanté in ti pé partou dan sèrtin éspas piblik. Voilà, le boi de fièv. Apré le boi de fièv, nou néna le tulsi ou tulsi malbar ke nou rankont in pé partou osi, in. Lé planté dan pa mal d'éspas piblik, dan sèrtin parkour de santé. Épi nou lé bien plasé atèr la, piske sé in landroi ousa nou retrouv kan mèm inn dé pié d'boi difisilman trouvab, ki diré, sur le marshé. É la, nou néna in pié d'ilang-ilang, lé pi an flèr, parske néna son sézon, in, an flèr. La, nou néna lé grèn d'ilang-ilang, si zot i rogard bien desou. Voilà pou les plantes de La Réunion. Épi, si nou travèrs, nou fé nout ti vizit dan se ti morso de térin, nou néna zis la, nou néna de la frangipanier, flèr de frangipane. Néna i itiliz sa dan sèrtin péi pou fé dé parfin, pou fé dé shanpoin é bien d'ot shoz. Épi si nou kontinié touzour nou marsh in bout dan se landroi-la, nou néna zis an fas, de l'ot koté laba, nou néna du ravenal. Donk nou néna de ravenal, nou néna in takon planté zis an ran konm k'i fo. Dézolé, moin na limaz, moin na le solèy dan la kaméra. Lé pa bien, bon, nou va éséy plant anou par isi pou éséy de mont azot in ti pé lé kèlk pié de ravenal ke lé planté atèr la, dan sèt éspas du koté de Sin-Pièr. Fo dir ke banna i plant, i plant pa in takon zafèr an mèm tan, in. An tan ke la, nou néna osi, zis pa tro loin devan la, nou néna in pié de fouyapin. Le fouyapin lété kékshoz de trè inportan dan le tan lontan. I paré ke avan de marié, in boug, li devé avoir non sèlman sa kaz, mé dan sa kour, li devé avoir absoliman in pié de fouyapin. Alor donk, le fouyapin, sété in sinbol, bin, pou le moun i mor pa de fin, koi. An fin de kont, sé in frui ousa lé konsomé kan mèm, lété konsomé plito, piske a La Réunion, lé jan i konsom de moin an moin. Épi nou néna nout tradisionèl boi d'arnèt. Le boi d'arnèt, lé itilizé konm plant médisinal a La Réunion, mé sété in plant otrefoi, kan lé jan navé poin de kafé, na trè lontan de sela, banna la itilizé sa konm boison ki ranplasé le kafé. Sé in plant andémik de La Réunion, si mi tronp pa. Alor la, nou néna la shans, in, piske nou néna in gran karo a pèrt de vu. É nou kontinié nout ti balad dan se ti koin avèk, la, nou néna in pié de janblon. Le pié de janblon lé itilizé an médsine tradisionèl a La Réunion. Alor, lé grèn de janblon, du koté de Madagascar, lété séshé, mèm isi a La Réunion, séshé, griyé, toréfié, épi lété doné o jan ke lavé le diabèt, in plant konm trètman d'apoin pou le diabèt. Épi isi a La Réunion, lékors de sèt arb-la lé itilizé pou soigné zistoman le diabèt. É la, nou néna la prèv ke lé jan la di koupé, la di koupé kan mèm lékors la, la di anlevé dé morso d'ékors. Si nou rogard bien lé sikatris, in, nou néna osi lé sikatris ke nou voi la, nou voi dan sé trik la, sé ke lé jan i itilizé sa pou soign azot kont le diabèt é pou rafréshir, in. Sa pa donn azot la resèt la, koman i fo fèr, parske, épi si zot i itiliz lé plant médisinal a La Réunion, kèlk plant ke se soi, alor demann touzour lavi a zot médsin é sirtou demann a in pèrsone ki koné. parske ou pé pa itiliz dé plant médisinal konmsa mèm, parske i pé fé aou di bien, mé i pé fé aou osi di mal. In ot pié de janblon ke nou néna la. Alor, lé pa la sézon dé janblon, in, parske lé pa la sézon, parske si sété la sézon, nou noré vi lé frui bien noir konm k'i fo la, é ke lé trè agréab a manzé. Le janblon ke lé itilizé osi pou fé di ponch, pou sèrtin i èm boir inn dé kou. Épi lé fé osi, na dé jan i itiliz pou fé dé sorbé, dé glas, tousa. Voilà pou lé plant de La Rényon. Voilà pou le pié de janblon ke nou néna la. Épi o loin laba, sa sé pa in pié de janblon, o loin laba, sé pa in plant médisinal laba. Zis an promié plan, nou néna, sé dé pié de zépinar, si mi tronp pa. Par dèrièr, nou néna lé pié, lé tradisionèl pié di boi d'arnèt. Oui, bien sir, zot lé sur la chaîne de Kréoleur, in, Kréoleur, la chaîne sur YouTube. Bonpé de pèrsone, bin, lavé demann amoin de dir, bon, bin, ékout, poukoi pa mèt in pé de voi sur sé zimaz ke mi difiz, in. Donk la, nou va fé o fur é a mezir, fé an sort ke zot i konpran in ti pé mié, in, pou sèt i konpran pa tro le kréol. Bon, bin, nou va éséyé de fé di soutitraz bientô, lé prévu. É donk voilà, nou lé sur Terre Sainte. Terre Sainte, lé in komine, lé pa in komine, sé in kartié, lé devenu prèsk in komine du koté de Saint-Pierre, dan lé O, zis a proksimité de linivèrsité, lé zis an fas de moin. Épi la stasion de radar, lé zis an fas de lot koté. Mi koné pa si zot i voi bien par rapor o solèy ke lé an fas dan lobzèktif. Poin de shoi, in, donk nou va mont azot la stasion de radar ki pèrmé de détèkté o loin dé siklone ou dé van for, dé zoraz, tout le sistèm lé du koté de Terre Sainte. É zis par laba, nou la pa gingn le tan alé tro a koté, nou nora lokazion bien sir de parlé, sé d'in pié de tèk. Le tèk lété osi itilizé isi a La Rényon, lé zanfan i manzé lé grèn de tèk, lété zone. Donk, pou sa, nou nora lokazion d'an parlé, de parlé proshènman. Mèrsi d'avoir suivi se ti kozman sur la chaîne de Kréoleur. À bientôt.